Shangbiga Sangpamra, Denim, Mas Tisedgu Nitana, Shansharwe Asang, San Joseph o Angni ye. San Joseph ne, Mari Angchimpe, Yesu o Angpe, Dawi ko Kamri Dusi ta Keni, Tigu ye. Angna Nazareth Mering ta Alna, Laksma Balni Wawe Tipe ine, Chimyo Ajang, Mari Sang, Lushilam, the Kamsiang. Mari ne, Joseph Sang, Danshi bui me pang, ang ni shini masasung shi degab, ang ne shanshapla se take ni, gong shang muiwe sang dembua. Ang chimpe Yosef ne, dengman asang ine, ang sang shara chak ma mayurat, mayu ni ang sang kolam damlunga. Wedu ini ge, angi yari dang, Dadamo ke ku akang pe ang dazarti gune yip nang ta ang sang tanshi ne ya du aloe. Dawi pli pla Yosef me na sang atanshi sha me mari ne chime wa shi lam long dang me de ti shi ni. Pawalam wa ni ang gong ta samrerio long ne shansha pla se ta ke ni ye. Angi ne ang se ti pe galda oe. Ang bung ne nai Yesu wa thurae Yosef ne yip nang ke ni shatrai khat akang pe ang dazari ang sang dakamo de titcha sano ne we me sang ang chme wa shilam lu shiangi ko khambe Herod ang nita Yuda Gorwang Bethlehem Murinyang Yesu kalbua me pang ku namsarlam keni meji asang timdo Jerusalem wama sang turai ne Yuda dasi kokam angshar galda ape kayang alema kadu iewani angkor nipchang ne namsarlam yang busharat ne angsang nolam nengma dirasha wai Herod yang sang ma thanglam Yip nang ta grai agam de tu ta arat angma ne dega trara angma mongsang loami angma loami me phang eyang neng akang pe ang dazalti gu yip nang ta Yosef sang tan shi ne e kong shi samre pe nang angme eshulo ne Egypt mongsang eyat chiam neng ngai na sang ra matathang dang the ne weyang aldang ewanang khadi ewani Herod ni samre pe sang lao ne shmanglam dano e aloe werat Yosef chang kong shi ne ya dangi samre pe nang angme shulo sorry Egypt mongsang bunga mi ne Herod chiami hu weraga aldang wae Herod chiami me pang akang pe ang dazalti gu ne Egypt mong yip nang ta Yosef sang tan shi ne yadu aloe ebung samre pe nang ang me eshulo ne Israel mong sang elo nang pawala mwani samre pe kansha sang chmang myuri ne shiami aloe weran ang bung ne samre pe nang ang me shulo sorry Israel mong sang Atangrai San Joseph ne Mashir me yanku Mas Tisedgu ya ta Gensha Dabum Shiyangi sang Shalon Shie San Joseph ne Kamnetrari nang Shilawe Benliri ta Dasa Dekang Shiyang de Tizicha Shansha Asang Tigu ye wane Shalon Shie Shang Besang Oa